Simana pa nu risensia. N ta spera ki tudu kabuverdianus dja risensia i sta priparadu pa vota pamodi sima nu sta nu ka pode fika i nu sta li na un rivoluson di mudansa. Nu tene guvernantis ki ten stadu ta negleta povu, ta negleta país, ta disguverna país. Ta difikulta povu kabuverdianu i dizenvolvimentu di país na tudu sintidu, na tudu setor. Nton, purtantu, é nos ki ten ki ta para-s. É ka es ki ta para-nu, nau. É nos ki ten ki ta para-s. I falandu na para, N ta inisia kel diretu li pa N dexa tudu nhas amigus, tudu nhas famílias, tudu nhas patriotas ki ta rizidi na Purtugal i pa N poi nhos a par di kuzê ki ten stadu ta pasa ku a Komison di Risensiamentu pa tudu diáspora ki ten stadu ta blokia kabuverdianus, mesmu ta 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 kria difikuldadis ke pa kabuverdianu risensia pamodi mpd, Ulisses Correia, Olavo i konpanhia limitada. Djiloku, parabéns manu. Gens kel-li N ten ki ta para pa N da un parabéns. Nha un amigu muitu spesial, é un jóven ki N ten grandi admirason pa el. Manu, N da-u na pájina, ma dja N emosiona diretu. N ta dizeja-u a kontinuason di muitu susésu na na bus jornadas. Ku txeu saúdi, filisidadi, longus anus di vida. Ki bu kontinua ta invisti na Kabu Verdi, ta kontribui pa dizenvolvimentu di bu país. Bu é un di kes ki ki N ta fla ma merese, manu. Inda pur sima na un idadi jóven, bu sta ntende? N ta dizeja-u mesmu tudu, tudu, tudu di bon. Prinsipalmenti undi ki bu ba faze bu prujétu i la bu zóna, la fóra, bu sta ntende? Kel-la ta iziji muita korajen, ta ta iziji tanbê ta mostra bu párti, bu bon, bu kurason. Pamodi maioria di pesoas es ta krê faze investimentu sô na praia. Bo nau, bo bu fitxa korajen, bu ba kria trabadju própi la bu zóna, la Salineru. Di undi ki bu é, kel-la ta fala txeu di bo. Txeu susésu na bu na bus investimentus. Muita saúdi, ok? Longus anus di vida. Sin, nhas irmons di na kabuverdianus na Purtugal, ma spadjadu na Luxemburgu i pa tudu diáspora. Mpd ten stadu ta dipriva kabuverdianus di risensia, ki é pa pode ka vota, pamodi mpd dja faze sondajen di tudu manera. Dja es odja dirota klaru, dirota sta klaru. Ami dja N faze nha sondajen ki é di ki é di riba rua, ki é di anda Txadinha, anda Varzi, anda Tra Xapéu, anda Txada Santu Antóni i otus bairus ki N anda i asi ta fala ku pesoas, komersiantis i pesoas, sidadons normal ki ta dizinpenha ses ses dia-a-dia, bendederas, tudu tipu di kabuverdianus di tudu nível susial, ti ki txiga na enprezárius. Nton, purtantu, gentis, kel feedback li di riba rua sa ta da mpd dirota feiu. I sondajen feitus pa prufisionais, sima nu kazu di Alvarenga ki staba na diretu di Alex Évora a poukas semanas, tanbe ta da mpd dirota feiu. Redi susial, tudu tipu di sondajen sa ta da mpd dirota. É pur isu ki nhos sa ta odja un mpd barbaridu, un mpd istratéjiku, un mpd ki sa ta pusta na ditadura, un mpd ki tene medu ba urna ku Francisco Carvalho i paicv. Un mpd ki sa ta manxe, ta kria narativas, ta tenta inventa i i asi krimis, ta uza ta uza puder ki es tene pa tenta trava Francisco Carvalho, ki es mesmu dja es fla ku ses boka, ki Abraão Vicente dja fla, ki Sekretáriu Jeral i dja fla, Agostinho Lopes, ki Primeru Ministru di Cabo Verde, Ulisses Correia, dja fla tanbe. Bu sta ntende? I ki txeu militantis i sinpatizantis di mpd ten stadu tanbe ta fla, sa ta fla, Ah, na kel beju. Oji N tene ókus, N lé tudu kumentáriu, mi dis. Nhos sta ta odja? Nton, gentis, nu sta ta pasa pa un, nu sta ta pasa pa un situason gravísimu na Kabu Verdi. Nton, kuzê ki sta ta kontise na diáspora? Nhos odja ma tudu kes prusésus di risensiamentu, tudu kes, kes mézas ki fika ta kriadu na komunidadis di diáspora, Tudu ben kriadu asi atrazadu, pamodi na ninhun mumentu e ka di konviniensia. Sta ntende? Nen é ka di dizeju di mpd pa kabuverdianus ba urna. Pamodi tudu dja ka fala i verdadi sta klaru. Verdadi sta klarísimu. É pur isu, más un bês, ki nu sta ta odja mpd ta kria istratéjias di trava. Ta uza Prokurador Jeral da Repúblika, ta uza tribunal, ta uza judisiária, ta uza tudu tipu di istratéjias, bu sta ntende? Pa mante na puder, pamodi es es sabe kuzê ki es sta ta difende. Pamodi mpd ka ten nada más pa oferese Kabu Verdi en termus di guvernason. Mpd ten ki ba xinta na opuzison, pamodi mpd dja isgota. Es ka tene nuson, es ka tene ideia, nada ka sa ta funsiona dentu Kabu Verdi, nen fora Kabu Verdi. Nu ka ten un vou diretu pa Kabu Verdi ki é ka kel di Purtugal. I undi nu ten konkurensia, nu ten SATA, nu ten TAP ta bua, ta faze kel, kel, kel rota. Nhos sa ta odja? Mas ka ten di Olanda, ka ten di, di Fransa, ka ten di Stadus Unidus, ka ten di otus paízis ki tinha antis. Nhos sa ta odja? Nton, purtantu, anos nu ka pode kontinua di kel forma li. Tudu kuza dentu Kabu Verdi sta disgovernadu pamodi mpd é ka partidu ki ta guverna pa povu. Mpd é un kuadrilha, é un kuadrilha di kabuverdianus ki ba universidadi, ok, ki pega diploma na mo, ki atxa ma es é más intilijenti ki povu, ki ta trata povu di ignoranti, ki ta entra na guvernu ta faze nagósius pa ses própi benefísiu. Undi povu ka ten, ka ta ganha na ninhun negósiu ki mpd ta faze, povu ka ta ganha nada. Nu ka ten nada a ganhar. Imigrantis ka ten oportunidadi. Es ben di mar pa peska, nos piskador ka ta ganha ku peska. Nu ta inporta tudu tipu di produtus alimentaris, anos nu ten nu ten un terenu fértil, nu ka ta konsigi, sa ntende, industrializa nos agrikultura na pontu di nos agrikultoris, sa ntende, abastese kes otéis, ristorantis i tudu kuzas ki ta izisti dentu di Kabu Verdi. Pamodi ka ten dinheru, es ka ta kre nen prugrama pa es ajuda agrikultoris. Pamodi es ka ta pensa na kabuverdianu, es ka ta pensa na povu, es ta pensa na faze kes nagósiu, sima kel ki nhos odja di Kabu Verdi Inter Ilhas, ki entrega ku mô, ba toma pa kel otu pa tras, ki é kel monumentu di liberdadi, di pratikamenti uns 150 mil dólar, 200 mil dólar, ki es ben fla mi 1.5, da ku mô, ben toma kel otu pa tras, ki é asons di kaixa ikunómika, ki es mê es bende, es kunpra es mê. Ala kazu la kamufladu, nu ka sabe kuzê ki sa ta ben da. Ke ke merkadu koku ki ki tive un finansiamentu pa data di oji ka tirmina. É Francisco ki ben paga pesoas di ses dinheru pa tras. Nhu sa ta odja é é é obras i é é dívidas ki atxadu dentu Kamara Munisipal di obras ki sta la na papel ma ki nunka foi izikutadu ki Francisco tive ki ta paga. É kel asfaltajen di sida di Sidadélia, pur izénplu, ki na ki na mandatu di Oscar. Finansiadu dos bes ki exikutadu, Francisco ben ben fazi. E gentis ki kunpra kel terenu di Gamboa ki es bendi, ki Francisco ben ben da dinheru otra bes pa tras. E dívidas e mas dívidas, e empresas fantasmas, fantasma ki staba dentu Kamara Munisipal ta kaxota dinheru di povu ki Francisco ben paga. É munti baradjada, é munti, é munti korupson, é munti kuza, gentis. É txeu dimás mesmu pa pâpia, pamodi txeu ta fika pa tras. Agora, sen rigresa a risensiamentu, gentis, Emanuel Barbosa, diputadu di mpd, visi-prizidenti di parlamentu, Emanuel, abo é uma vergonha. Abo é un vergonha pa kauverdianus. N ta spera i N ta dizeja. Pamodi abo é pulítiku. Pulítiku é pa guverna. Pulítiku, ami N pode komete korupson, N ba kadia, é un asuntu. Mas o ki un pulítiku, un diputadu, un visi-prizidenti di parlamentu sa ta toma atitudis ki bo bu sa ta toma, é gravi y Manuel Barbosa sa infiltradu na kumunidadis ta baradja kel prusesu li di risensiamentu ku estratéjias di sa ta kria mezas di risensiamentu pa Purtugal, pa Luxemburg, pa tudu ladu sen kunhisimentu di riprizentantis di paicv. Paicv ten riprizentantis ki nhos ten ki ta xinta na meza pa nu fla si ok. Nu sa ta kria mezas na na margem sul na Lisboa, pur izénplu. Nu sta ta kria mezas na na sidadi di Brockton, na New Bedford, ten ki ser di konhisimentu di tudu dos partidu o di tudu tres, ti di UCID ki nhos ilimina, ki ka sta faze parti di lisensiamentu. É gravi. UCID foi iliminadu. UCID ka sta ta partisipa na ninhun prusesu di lisensiamentu na ninhun lugar. Ker dizer, UCID dexa di ser un partidu. I Manuel Barbosa sta infiltradu ta faze ta faze kes ta kumete kes tipus di krimis di di ilegalidadi dentu Purtugal. Nton, imajina, abo bu ten na oji en dia na marjen sul undi nha mai ta rizidi, ke Bareiro, ke un sidadi un ki N ta frikuenta txeu, ki N ta sta la txeu, ate N kria grandis amizadis la. Kuzê ki ta kontise, gentis? E es sa ta, es sa ta, es ka krê pa nhos, pa nhos lisensia pa nhos vota. Es kria sô un méza dentu di Lisboa, na Cacém, undi tudu nhos di marjen sul, di tudu otu zóna ten ki ta disloka pa ben vota. Kel-la é inadmisível. Nhos ten ki faze-s sima nu faze na Mérka. Ale-s la, dja es kria mézas na Algarvi. Mas, riprizentantis di PAICV ka tive konhisimentu disu. Ka xintadu nen na méza na runion pa es aprova, pamodi tudu bes ki nu fla, nu sta ba faze méza na tal kau. Mano, N sta na diretu, N ta liga-u di volta. É muitu inpurtanti ki N liga-u di volta, ok? Ya, un grandi abrasu. Obrigadu. Ya, txau. I nton kuzê ki ta kontise? Kalker disizon ki ten ki ta tomadu, undi ta ba podu meza, e ten ki ser, ok, di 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 agreement, ten ki ser konkordadu, disididu entri kes dos partidu. Mpd nau. Sa ta sai na txada, ta fla ok, oji nu sta poi meza li, kel zona li, la kel otu zona la, sen ningen di PSV sabe. Kel-li é ilegal, kel-li é korupson, kel-li é krimi. Kel-la ka pode sa ta kontise. Es ka kre pa nhos lisensia, menus kabuverdianus lisensia. Es ta atxa ma es ten más, es ta atxa ma es ta ten más vantajen. Mas mpd, si ten ileison ki nhos ka ta ganha, e kel-li. Si ten ileison ki Francisco i PSV ta ganha sertísimu, e kel-li. Nhos pode brinka, nhos kria falkatruas, nhos faze kuzê ki nhos kre, di tudu forma nhos ta perde simé. I más tristi na tudu isu é ki nen nhos ka sa ta luta pa nhos ganha ileison pa nhos governa Kabu Verdi, nau. Nau. Nhos objetivu é ka governa Kabu Verdi, pô nhos ka sabe governa Kabu Verdi. Dja nhos mostra ma nhos é ka partidu pa povu. Mpd é un frakasu pa Kabu Verdi, é un disgovernason total pa Kabu Verdi. Si nhos tene kalker speransa, nhos pode tra-l. Nhos kandidatura li é medu. Kes estratéjias li é estratéjias di kovardia, di korupson ki dja nhos komete duranti 10 anus di governason na tudu setor ki nhos disgoverna. Injúria ki nhos pai kabuverdianu ta pasa, dinheru ki dja nhos disvia. Negósius mariadus, negósius lizivus i sen transparênsia ki dja nhos faze, ki é nhos medu. Anhos é kela ki é nhos medu. É kela ki tene nhos tudu barbaridu ta kria istratéjias. Nhos intensons é ka ben da kaza para todos, é ka ben midjora situason di transportis, é ka ben, é ka ben faze nada nau. Kela dja nu ka sabe. Na, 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 na 2026 li, maioria di kabuverdianu Tene odju abertu. Nhos ka sa ngana ningen. Kes kes estratégias li ka ta bai pa frenti. Prova foi dadu na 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 autarkias. Nhos odja kantu kamaras nhos perde. Nhos odja margem di votu ki nhos perde ku el. Kela ka fla nhos nada? Ki tempu na storia di Kabu Verdi ki ganhadu autarkias di tal forma ki ka ganhadu legislativa, ki ka tomadu país, ki ka risgatadu país? Pamodi povu disidi. I di nhos sa ben ser feiu. Ulisses, Dja N fla-u ma Bron fla ma bu dirota. ta ben ser más feiu ki di sel na otarkias. I bu pode ten serteza disu. Agora, Emanuel Barbosa, abo é un di kes ki N ta gosta di ben odja na tribunal. Abo é un di kes ki N ten gana, N ta gosta di ben odja-u la na tribunal pa bu ba risponde pa tudu krimis ki bu kumete. I nos tudu nu sabe ma bo é un diputadu sen karáter. Bo é un diputadu ki ten ividênsias di bo ki mudjer ten se terenu, bu manda ba ronba, bu toma forsa mudjer ku dukumentu, ku tudu prova ma terenu é di sel, pa bu ganansia pisual. Abo é un di kes ki konxedu muitu ben i é muitu ben ividensiadu i dukumentadu ma bu ta sta na guvernu pa bu ganhu pisual. Ma bo é ka pa povu, ma bo é pa bu kabesa. Abo é pa kes gravata bunitu ki N ta odja-u ku el, kel relóji, kes relóji bunitu ki N ta odja-u ku el, kel vida boa ki bu sta ta vive, di viaja li, viaja la, na kusta di guvernu, inda pur sima ta tenta dipriva povu di izerse se direitu dimokratikamenti, ki é vota. Abo é un sen karáter. Abo é más un Maica Lobo. Abo é sigundu verson di Maica Lobo. É só ki Maica Lobo nunka dizinpenha ninhun papel en termus pulítiku. Di bo inda é más vergonhozu, pamó abo é un diputadu, abo é visi-prizidenti di parlamentu di nason kabuverdianu, di un soberania. Bu divia tinha é vergonha na rostu. Abo propi, más di ki ningen, N ta fika kontenti un dia pa N ben odja-u xintadu na tribunal pa bu ba risponde pa atrosidadis ki bu kumete. Ka ta da-u vergonha un diputadu da nason, un figura ki ilejedu, ki podu la pa sa ta kumete krimis ki bo bu sa ta kumete na sen vergonha, klaru, ku dizaforu, ku tudu kuza, ku insultu, ku tudu tipu di kuzas. Abo bu sa fika pior na fotu di ki Ulisses, Zé Carlos. Carlos Silva, diskulpa, i Olavo Correa ki sa ta manxe ta konta mintira ki nen es propi ses kabesa es ka sa ta kridita na mintira ki es ten stadu ta konta. Bo bu sa fika mas pior na fotu ki tudu es. Kridita i bu ora ta txiga. Bu é primeru ki N ten ki ta odja la na tribunal pa ba risponde povu kaverdianu. Di tudu kuza ki bu sta nel. Kabuverdianus, mas mesmu asin, é ka kel individu la ki ta ben para-nu pa pa nu ka risensia, pa nu ka vota, nau. Nu ten ti dia 13 li, ok? Nu sai, nu faze un tenpinhu, nu bai, nu ba vota, nu tra kes bandidus li di puder. Pamodi es ka merese sta na guvernason. Es ten 10 anus la, é 10 anus di prumesa falsu, é 10 anus di mintiras. É 10 anus di ritrosesa Kabu Verdi, é 10 anu di abuza di povu. Dja sta bon! Si nu ka toma midida ku es gosi li, nu podi, nu podi, sima N fla, sima N ten stadu ta fla, nu sta ta kondena Kabu Verdi a morti. Nu ten ki pusta, gosi li nu ten ki kai na mar. Sima ta fladu, omi na mar é pa nada. Su ka nada, bu ta more. Anos dja nu sta na mar ku mpd. Si nu ka nada, si nu ka tra-s di la, é fin di Kabu Verdi. Kes minis ki nhos ta ta difende é pesoas dizumanu. O ki bu odja algen ta difende un partidu ku un ospital finansiadu, sabendu ki nu ten jovens, nu ten idozus, nu ten famílias, nu ten sidadons ki ta manxe, ta ser ivakuadu pa Áfrika, pa Europa pa ba faze tratamentu, otus ki ta more dentu di país pamodi nen ajuda ka ta dadu, nen ka ten kondisons di bai. Ta difende é pesoas dizumanu. O ki bu odja famílias moradu dentu rubera na kaza lata, ta vive na kondisons di mizéria au extremu, bu ta odja kaverdianus ta difende é kaverdianus dizumanu, é kaverdianus sen karáter, é kaverdianus iguistas, é kaverdianus ki ta pensa so na ses kabesa, é kaverdianus ki ka ten kurason, é kaverdianus ki dja kai na fanatismu i na lavajen serebral, bu sa ntende? I mintiras di mpd i Ulisses Correia. Anhos é ka umanu. É pur isu ki N perde rispetu pa txeu di nhos. Pamodi N sabe ma txeu di nhos, nhos é konsienti di kes situason li dentu di Kabu Verdi, mas nhos ta kontinua ta difende pur fanatismu i pur iguismu. Pamodi nhos, nhos sta dretu. Si éra nhos ki staba na kel situason la, N ten serteza ma nhos ka ta difendeba. I txeu di nhos, nhos ten família ki ta vive na kel situason la. Nen amigu di nhos família nhos ka é. Kuza ki é nhos ka ten karáter, nhos ka ten vergónha na róstu. Anhos é ka ser umanu. Mi N perde tudu rispetu pa nhos ki ta difende guvernason di mpd. Fepu! N ka ten rispetu pa nhos. É mesmu uma vergonha. Nhos é dizumanu. I N ta kre tudu noti, ma tudu noti, o ki nhos ta ba po kabesa na kama, pa konsiensia ataka nhos, pa nhos ka durmi. O ki ta mata algen é sonu, é kurason. Ya, pa konsiensia ataka nhos. Pa nhos kai na rialidadi. Ka ta da nhos vergonha pa nhos ta difende mintiras tras di mintiras? Kuzas ki sta klaru ki nen mi N ka meste ben fla nhos, ki nhos dja nhos odja. Ospital dja prometedu más di ka sabe kantu bes, ka botadu un pedra ku di finansiadu ka fazedu. Nhos ta difende. É ka vergonha? Undi nhos karáter sta? Undi nhos párti umanu sta? É pa N ataka nhos? Sin, é pa N fla nhos verdadi, pa nhos xinti na nhos alma, pa nhos dexa di fanatismu i pa nhos dexa di fastentura, iguístas, kúnplisi di korupson. Tudu algen ki é kúnplisi di korupson, di disguvernason, é koruptu, é ladron, é bandidu. Sima N fla. I N ka ta volta na nha palavra. Bon gentis, sobri lisensiamentu, tudu algen sai di kaza, faze se másimu isforsu, ba vota, pamodi es sa ta blokia nhos na tudu diáspura, ki é pa nhos ka txiga, pa nhos ka txiga la. Ma komu kauverdianu, faze bu másimu. Bu sta ntende? Faze bu isforsu, nen si algun óra fóra di trabadju, nhos bai, nhos ba lisensa pamodi nu ka pode kontinua sima nu sta ku kel guvernason li. Ka pode. Inda, inda, inda partidu ki sta ta leba Kabu Verdi a pontu di géra sivil, di tenta traba un kandidatu ki povu dja ileji, dja pa el é dimokratikamenti. Nu ka pega na arma pa nu pô-l la nau. Votadu pa nu pô-l la la. Nu ka uza tribunal pa forsa ningen pa vota nau. É podu la, é povu ki po la la. É ka nhos ki ta ben tra-l. Nhos ten ki rispeta. Nhos ten ki rispeta povu. Po Kau Verdi é ka di nhos. Kau Verdi é ka di un kuadrilha di amigus ki kre guverna kusta o ki kustar nau. Kabu Verdi é di se povu. Nhos sta na, nhos sta, nhos sta ta tenta poi país na géra sivil. I é kel-la ki ta ben ten. Nhos pode ten serteza ma é kel-la ki ta ben ten. Kalker, kalker falkatrua, kalker stratéjia di tenta trava un kandidatu ki povu krê vota nel, ki krê pa ba urna, pa ba votadu através di, di justisa, di kuzê ki nhos sta na el, ta ten géra sivil dentu Kabu Verdi. Nunka más ka ta stabilizadu. Nunka más ka ta stabilizadu. Kel-la nhos pode ten serteza del. I nos nu sta bai na pas. Désdi ki ténpu nu sta ta aguenta? Poxa, kuzê ki ta kusta nhos ba urna? É medu di kuzê ki nhos tene? É medu di ba kadia? Quem não deve, não teme. Si nhos ten ma nhos ka faze nada, si nhos sabe ma kel negósiu di Cabo Verde Interilhas é ka disviu di dinheru, nhos dexa ba urna. Si nhos sabe ma kes ason di Kaixa Ikunómika ki nhos bende nhos kunpra nhos mesmu ma é lijítimu, nhos dexa ba urna. Si nhos sabe ma dinheru koku é ka disviu di dinheru, nhos dexa ba urna. Si nhos sabe ma finansiamentu di Kabu Verdi di Kabu Verdi Interilhas, di TAICV, ma é ka disviu di dinheru, ki nen ka ta funsiona, nhos dexa ba urna. É kuzê ki é nhos medu? É ka nhos ki é donu di verdadi? Nhos dexa ba urna. Kes vendas di terenu ki nhos faze dentu Kamara Munisipal, empresa fantasmas, dinheru di Kamara Munisipal ki nhos prende, nhos nega da, ki nhos tene ta uza pa kampanha, monumentu di 150 mil dola, 200 mil dola masimu, ki nhos fla ma é 1.5 milhon di euro. Nu ba urna! Kuzê ki é nhos medu? É kuzê ki é nhos medu? Gentis, agora, pa N da más un pasu más pa la, antis di N bai, ka nhos skese ma oji, a partir di duas óra tardi, Dotor Francisco Carvalho, Prizidenti di Kâmara Munisipal di Praia, Prizidenti di PAICV, kandidatu a Primeru-Ministru di Kabu Verdi, ta sta na live ku Alex Évora a partir di duas óra tardi di Stadus Unidus, 16 óra di Kabu Verdi, acho ki é 7 na Fransa y 8 óra di noiti na Europa. Nhos sintoniza la, ten txeu kuzas la pa ben faladu. Gentis, sai un reporten onten na Santiago Magazine di kes kabuverdianus, sidadons amerikanus ku dupla nasionalidadi, mete un pitison dentu atraves di Kongresu di Stadus Unidus ku senador di Rhode Island, ki é un stadu vizinhu li sin sin pegadu ku Massachusetts, ta riklama di sistema di Kabu Verdi, di justisa di Kabu Verdi, ki sa ta tenta, ki sa ta faze di tudu pa inpriziona Francisco Carvalho y trava se kandidatura komu prizidenti di PAICV. Nton, purtantu, nos é un grupu di sidadons amerikanus y kabuverdianus, nu djunta nu sina kel pitison. N kre so pa kabuverdianus intende un kuza, nhos ki ten amigus ki é juristas, ki ta intende di lei, antis di nhos kumenta ku nhos ignoransia, gentis, gosi konbersa é si, gentis, pamodi é muita ignoransia, é muita falta di kunhisimentu, é kada kenha ta fla pa se ladu, ate N ta odja pesoas amigus ta ranganu fla si, abo ka ta dexa di ignoransia? Ta fla si, na, ka straga amizadi, Yuka, bu ta ka fla-l mi é ignoranti na kel matéria li, el ta ben pô mal ku bo, nhos ta pega, ta evita ben koba-u. Sima txeu sa ta faze, bu sa ta ivita kumenta na txeu kuzas, bu sa ta e, mas é muita ignorância. Anhos nhos atxa ma nos, sima nos é okupadu ku nos trabadju, ku nos família, ku nos vida, ma nu sa ta ben perde tempu ku kuzas ki ta ba pa dianti, ma nu txiga ma nu fazel midi briu di korpu ki fazedu, oh pa nu intimida nhos? Nau, gentis kabuverdianus, mati, mati. Nhos atxa ma li ma kuzas ta fazedu en von? Ma ka ta studadu, ma ka ta informadu, ma ka ta konsultadu, ma ta txiga ta fazedu? Ami nen informason txeu N ka kre da nhos. Kel-li é sô kumésu. Pa nhos ki ta sigi jiopulítika ô ki ta sigi pulítika externa, modi ami N ta sigi, si nhos rapara, lógu ki Trump entra na puder, e kumesa ta ataka guvernason di ditadura pa mundu interu. E kumesa ta fala di ajudas ki Stadus Unidus ta da pa paizis dimokratiku. E poi nomi pa nomi, Trump ka ten konta ku se boka. E poi nomi pa nomi, e fla tudu paiz ki e ta atxa ma ka debe ten kel ajuda li di dinheru di povu di Stadus Unidus. E kumesa ta da korti, ate korta txeu prugramas. Nhos odja Kabu Verdi foi iliminadu temporariamenti di kel kandidatura di kel prémiu di Banku Mundial ki ten stadu ta djuda Kabu Verdi txeu, ki nu dizenvolve nos portu, ki nu faze strada, ki nu faze barajen, ki nu faze monti, ki nu kria monti infrastruturas ki oji Kabu Verdi pratikamenti sta na un nível más dizenvolvidu. É pamodi kes dinheru ki dadu. Ma Kabu Verdi foi suspendidu temporariamenti, acho ki ti inda sta suspendidu di kandidata a kel dinheru. É pamodi kuzê? E ta, e ta pasa un penti fina, e ta pidi revizon di paízis, dinheru ki dadu, kuzê ki ki fazedu, undi ki bai. Sa ntende? E ta toma disizon. Ka nhos pensa ma pamodi é li na Stadus Unidus ki metedu kel pitison dentu, ma e ka ta ten ifeitu na Kabu Verdi nau. Nton nhos informa. E, tudu algen oji en dia é ka adivogadu, é ka jurista. É ka universitário, é ka doutorado. E, nhos informa na kel-li tanbê. É ka mi ki sta ta ben da nhos informason. Pô, mi até própi N ka krê da informason. Pamodi kel-li inda é sô prinsípiu. I pitison ki mandadu é ben mandadu. Abraão Vicente, kala bóka! Dexa di ben tenta ngana povu. Oh ma keli dispreza justisa di Kabu Verdi tribunal. Ah e dispreza justisa di Kabu Verdi tribunal? Nau, keli e difendi di kel ki nhos kre fazi dentu Kabu Verdi. Di ben uza tribunal pa bus xefi Ulisses Correa, Olavo i kel kuadrilha ki nhos ten dentu Kabu Verdi di uza Procurador Geral di Republika pa sa ta pa nhos podi pratika ditadura i trava un kandidatu. Nton nhos atxa ma ta fikadu boka kaladu? I nhos ta dumina tudu tudu tribunal? Tribunal ki ta manxe ta proteje nhos? Ten partidu ki kumete korupson más di ki mpd? Ka N fla li munti, merkadu koku, ospital finansiadu, disviu di dinheru na Kabu Verdi i Inter-Ilhas. Ala es torna mete más un kexa la. Pa más dinheru, N ka sabe nen kantu milhon. Pamodi es pidi pa pa leba barku pa faze riparason na na Purtugal, nhos fla no, pa faze na Kabu Navi na Son Visenti, barku ka konsigi ka konsigi funsiona en kondisons, ala es ta pidi más dinheru di guvernu la. Pamodi Jorge Santos, ministru di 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 mar ka dexa. Fla no, ma ten ki faze na Kabu Verdi, ker dizer, pa nhos kubri nhos falhansa na guvernason. Pamodi nhos kunpra barku bedju, barku ka ta funsiona, nhos fika nhos ka traze kel otu 4 ki nhos promete. Nu fika ku kel un ô dos barkinhu ta da li ta da la, ta dexa kabuverdianus riba di kais, ta dexa nagósiu di kabuverdianus riba di kais, ta ritrosesa país i ta ritrosesa povu na mesmu sintidu. Ki nen nhos ka ta rikonpensa ku kes dinheru ki es ta perde, ki nen nhos ka ta pô na otel, nen alimentason nhos ka ta da ô ki fika riba di kais. Sima N fla-u, Abron. Abo meste para, bu meste para. Abo bu perde tudu kredibilidadi ku povu, korpu rixu. Abo ka tene kredibilidadi. Abo na kel mumentu li, oi abo ti Luis Carlos e substituiu ku Luis, Luis Carlos, imajina, Luis Carlos dja fika bu riba. Dja fika rapazinhu mandadu. Abo nen pa rapazinhu mandadu bu ka ta sirbi mas, Abron. Nen pa kela. Imajina, un omi ku dos pasta di ministru ben fika militanti dijital na redi susial. Di bo é tristi. Ami na bu puzison N ta fikaba kaladinhu. N ta bai N ta xinta ku Ulisses, N ta xinta ku Olavo, N ta fla, Gentis, dja N dizisti, N ka kre más. Ten orgulhu. Kria orgulhu. Ómi ten ki ten se orgulhu. Ómi ka pode dexa otu ómi brinka ku se orgulhu. I bo é kel-la ki es faze-u. Es brinka ku bu orgulhu. É pur isu ki bu fika saku pankada di redi susial i di povu kabuverdianu. É pamodi bu ka ta obi, bu é temozu. Oi ti Luis Carlos sa riba bo. Ke so ben ladra na redi susial sa riba bo. Ki Ulisses ta dal e tanbe ta ben ladra. Sa riba bo. Abo é uma vergonha. I dexa di ben difendi kuza ki bu ka sabi. Pamodi bu sta mal informadu. Ali ka sta ninhun falta di rispeitu o minimiza justisa kabuverdianu nau. Ali sta difeza kontra ditadura, kontra kel ki nhos kre faze dentu Kabu Verdi. Povu kabuverdianu ka ta aseita ditadura. Ali é ka Guiné-Bissau, ali é ka Iran, ali é ka Norti Koreia, ali é ka Xina, ali é ka Rúsia. I li é ka Belarúsia. Ali é Kabu Verdi. Senpri nu foi livri, nu ta kontinua ta ser. Nton bu sa ta ser ipókrita. É ka di es ki nhos fla ma nhos gasta 1.5 milhon di merda euro na, na, na monumentu ki sta la Txada Grandi la, ki ia kumesa feruja. Nhos ba faze-l manutenson, basta la di es. E sta suju ia kumesa feruja. Nton pa kuzê ki es sta la? É ka liberdadi ki nhos fla ma é ka monumentu di liberdadi? É ka sta la pa selebra liberdadi? Nton, o ki ben na kandidatura di Francisco Carvalho, ki povu kre, dja ileje, dja po la, undi sta merda liberdadi? Undi liberdadi sta? Bu ka ta dexa di ipokrizia? Bu ser más koerenti? Pior ministru di Kabu Verdi, di stória di Kabu Verdi. Toma vergonha na rostu. Bu dexa di ben kontinua ta difende. Bo na kel mumentu li, bu meste tratamentu, bu meste diskansu, pa bu saúdi mental ka sta bon. I bu toma vergonha na rostu. Bo bu ta ntende di prusesu ki metedu? Bu atxa ma algen ten tenpu pa mete algun kuza falsu pa tenta intimida nhos sen ten algun kuza la pa tras? Bo ka sabe ken ki sta envolvidu? Nhos ka ta dexa di ignora. Kabuverdianu, ka nhos xinti medu, nos nu sta na luta. Ka nhos xinti medu, ka ningen xinti medu, ka ningen xinti intimidadu. Pitison ki metedu ten tudu kredibilidadi i ta bai pa frenti. I ta bai pa frenti. Nhos pode ten serteza disu. Kalker tipu, kalker atitudi, stratéjia di ben tenta traba Francisco Carvalho ta ten envolvimentu internasional di Stadus Unidus. Nhos pode ten serteza disu. Ka ta fika si. I dja sta na mô di Kongrésu. É klaru ki Stadus Unidus ka sta entra la ku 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 avion di géra, ku kuza ku géra, nau. Es sabe mo ki es ta entra la. Stadus Unidus ten un ten un reprezentason legal na Kabu Verdi. E ten embaxada. E ten reprezentantis la. U ki nhos divia tomaba é vergonha na rostu. I dexa di ben tenta kria ditadura dentu Kabu Verdi i dividi povu na pontu di ben kria gera sivil dentu di pais, un pais bunitu. I nhos sabe ma ten pesoas fanatikus ki ta kridita na nhos mintira, na nhos propagandas falsu, ki ta difende nhos ku unha, ku tudu kuza, pamo ka kre seita realidadi. Bom pessoal, gosi li xa ben fala di jornal Nação. Jornal Nação alegadamenti ten 2 donu. Mas mi N ka pode fla pamodi N ka sabe. Ma di akordu ku txeu kabuverdianus, mi N ka odja dokumentu, N ka pode fala konkretamenti kenha ki é ses donu. Ma ta fladu ma Jornal Nason é di Júlio Correia, ki oji en dia é advisor di primeru ministru di Kabu Verdi, Ulisses Correia e Silva, i tanbe Filú, ki foi diputadu, ex-prizidenti di Kámara Munisipal di Praia, ki foi di dos grandis pedras di mesmu di dentu di paicv na guvernasons pasadu. Jornal Nason ten stadu ta faze uns publikason di distabilizason internu di paicv. Es faze-l na ilesons internas entri i Nuías i a i a i Francisco, ki era pa pa lideransa di partidu, i es ten stadu ta faze-l ultimamenti na lista di diputadus, sa ntende, di kada rijion, ilhas di Kabu Verdi. I oji N odja un publikason la di jornal Nason undi es ta fla ma James, ki é diputadu atual ki ta riprizenta Ilha di Sal na Parlamentu, ma komitiva dja disidi ma dja po James na e komu diputadu kabesa di lista di Ilha di Sal. Gentis, kes informason li é totalmenti falsu. É propaganda di jornal Nason di kria más instabilidadis pa traidoris, pesoas ki na ki na pasadu faze parti di di paicv ki pa un razon ô otu oji en dia ka ta faze parti. Nton, purtantu, dja es rizorta a tenta distabiliza kusta u ki kustar. Ke u ki nu ten stadu ta odja, sertus publikason ate di Júlio Correia, N txoma-l atenson várias vezis, N odja ma e graba, N odja ma e graba, ma e ka divia. E ka divia. E divia mesmu e falaba sobri kel asuntu li, en ves di ben tenta graba, en ves di ben tenta kuza. I ate N fla-l, Júlio Correia, bo dexa di sa ta ben tenta ngana kabuverdianu, ma bo é paicv. Bo é ka paicv. Mo ki bo é paicv, abo é konselheiru di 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 primeru ministru di Kabu Verdi, ki é di otu partidu. Ami, pur izénplu, ki N ta ba konselha un primeru ministru, N ten ki fla-l tudu kuzas ki ta kontise na país, N ten ki dexa-l sabe kuzê ki é ben pa se partidu, ki é pa el kontinua ta governa. Nton, purtantu, ami dja N ka pode ser di kel otu partidu. Ami N troka kazaku, pamodi N sa ta pagadu pa N dizinpenha kel trabadju la. Nton, pratikamenti, é kel-la ki é funsons di konselheiru di un primeru-ministru. Ami N ka pode, ami N ka pode ba ser, pur izénplu, konselheiru di, di, di Francisco Carvalho, dipôs ami é diputadu di mpd ô mi é mpd. É ka ta izisti na ninhun parti di mundu. Nton, purtantu, Júlio Correia N pidi-l sénpri pa e da kara, pa e, pamodi ten kuza, ómi ten ki ten karáter. Kensa, ami tudu kuza na mi é karáter. Tudu kuza na mi é karáter. É karáter ki ta difini ómi. É a partir di karáter. ki bu ta bai undi ki bu kre bai. Nton, purtantu, na tudu isu, Júlio Correia nota e ten stadu ta tenta kria instabilidadi dentu di paicv, pamodi, klaru, Janira dexa-l di fora, kantu Janira fazeba lista, Janira dexa-l di fora, e ka xinti kontenti. Nton, purtantu, e rizorta dja a fika inimigu di paicv, di faze di tudu pa distrui paicv. Ate e konsigi alguns influensias la dentu ki e tinha, e distabiliza sin. Pamodi dipôs Janira perde ku a ku a ku Ulisses, nhos ta odja, undi es ganha maioria di diputadus na parlamentu, é pur isu ki es ten stadu ta konsigi txeu kuzas dentu di Kabu Verdi, pamodi es ten maioria na parlamentu, nhos ta odja. Nton, Júlio Korea, sima N flaba bo antis, N ta kontinua ta fla-u, bu foi amigu di nha pai, amigu di família, mas na pulítika ka ten família e pode ti ten amizadi, ma txeu di nhos, nhos ka ta pratika ten rispeitu. Pamodi pulítika, N ta kontinua ta fla, N ta kontinua ta apela kaverdianus i dexa nhos sabe ma pulítika é ka géra. Ami, pur izénplu, mi N ka ta briga pulítika ku ningen. Mas, ô ki N insultadu, ô ki N fladu kel-li, kel-la, N ta ben risponde. La ki nhos ta graba é pamodi N ta risponde. É pamodi N ta risponde. Mas, Júlio Correia, ami nha vontadi na kel mumentu li é pa bu diklara, bu dexa povu kabuverdianu sabe ma bo é ka paicv, ma bo é mpd. Mostra karáter. Bu ta faze livru, bu ta faze múzika, bu foi bon diputadu. Bu ten ki poi na bu kabésa, Júlio Correia, ma nada na mundu é ka iternu, nen kuza más presiozu ki nu ten, ki é vida, é ka iternu. Nen fidju é ka iternu. É iternu sô na nómi di fidju. Pamodi el ta kria, el ta djobe, el ta faze se vida, alvês otu ta imigra, nu ta ten 40, alvês 50 anu nu ka ta odja, bu ta móre, otu nen ka ta ba djobe-u, alvês nen bo tanbê bu ka ta konsigi ben vizita-l. Pulítika tanbê, Júlio, prinsipalmenti pulítika, ki nu ta odja, pur izénplu, pulítika el ta muda konstantimenti. Kada anu pulítika ta muda, pamodi mundu ta muda i pulítika ta muda konsoanti movimentu global. Sima pur izénplu, gósi li nu tene, pur izénplu, Merka, Stadus Unidus sta na géra, dja ba Venezuela, dja toma pitróli, dja ba dja ba ataka Iran. Bu sta ntende? E ta afeta ikonomia global. I nos nu ten ki sta priparadu pa nu ajusta nos ikonomia a volta di akontisimentus di di kes paízis ki ki ta kontrola mundu ikonomikamenti, ki é Xina, Stadus Unidus, Rúsia, Saudi Arábia, Alemanha, Japon, etc, etc. Ki ten kes maiores ikonomias du mundu. Abo Julio Correia, bu ten ki ntende ma oji dentu Kabu Verdi tanbe, nhos tudu, kel é pa tudu diputadus, pa prizidenti, pa ministru, pa tudu algen, prinsipalmenti pa nhos di mpd, ki dja perde noson di guvernason. Ten monti kabuverdianus tanbe ki ten ambison pulitika. Ki dja ba skola, ki dja studa, ki desdi mininu dja odja mo ki país é governadu, ki ten un jornada di ben faze, un jornada i un vontadi di ben faze pa povu, di ben dizenvolve país. Ki é kuza ki na mumentu atual anhos nhos ka tene vizon di faze. Po kel nhos ideolojia di governason li é ka pa povu, é ka pa kabuverdianus djamas. Nhos ka pode sa ta tenta marimba. Na monormias di país ki nhos ten, benefísius ki nhos ten komu diputadu pa iternidadi. É ka ditadura, anos nu ka kre ritrosesa. Nton, purtantu, nu ten jovens ambisiozus ku kondisons di guverna país i di faze midjor, jovens ku otu vizons mudernu ki ki nhos dja nhos fika pa tras. É sima futibol. E se pa kela Maradona, Messi, Cristiano Ronaldo ta juga pa sempri. Nton pamo ki Zidane ku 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 fenomeno larga? Si no es ta ben jugaba ku kes barriguinha ki es tene la ti inda na ses time ta pagadu munti dinheru. No ma ben parse jovens sima Mbappé, sima Vini Junior, sima otus grandes talentos ki nu ten. Tudu kuza si é geracional, é ten gerason. E di bo dja da. É kela ki munti di nhos nhos ka ta aceita dentu di Cabo Verde. Agora, un omi ki tive tudu kel rispeitu li dentu di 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 partidu, dentu di seiu pulitika di kabuverdianu, pa sa ben fika tras di un jornal, sa ntende? Pa sa ta kria intrigas. dentu di un partidu pamodi vingansa. Epá, é vergonhozu. É falta di karáter. É baixaria. Bu sa ntende? I bu ta kaba pa kema tudu kel ki bu faze, ki é di ben, ki é di bon. Ami dja, komu, komu, ker dizer, ami dja, abo komu pulítiku, Bu perde tudu kredibilidadi. Bu perde tudu kel rispetu komu pulítiku. Pa pulítika é un kuza, bu vida pesoal é otu. Uma pesoas ta fla si, Oh Yuka, Júlia é ka bu kolega, oh Yuka, i kel-li, kel-la. Ah no, nu ka ten ki ser kolega no, gentis. Mi N ka ten ki ser kolega di ningen. Ami é un kabuverdianu. Si kuzas ka sta dretu, N ten ki ta fala. Ago, anhos é txeu ki verdadi ta due nhos, pa ta panha nhos pa tabela. Mo kel ki dja N fla li dja due nhos. Dja duê. Pamodi é verdadi. I o ki nhos ka seita-l, e ta duê kada bês más. É más pior ki dor di denti. Anhos, nhos sta na fanatismu. Munti di nhos, maioria di nhos, nhos sta na fanatismu. Ami N ka tene ténpu pa fanatismu. É pur isu ki N ta ben li. N ta, mi N ka ta fala tras di pájina falsu. N ka ta insulta nhos. Mi N ta dialoga ku nhos na kalker matéria ki nhos kre. Pa mi, pa N entra li, gentis, N ten ki entra ben informadu. N ten ki lé, N ten ki piskiza. Agora, ba si pone tras di jornal Nason, pa sa ta ben kria kes tipus di artigus li di distabilizason di partidu ki bu faze parti del, epa, é txeu falta di karáter. Ami, sima é bo, kuza ki N ta faze é tenta inda prizerva kes bon ki bu faze, sinau pa bu ka perde go rispeitu di tudu algen ki senpri rispetau i adimirau. Kontinua ta faze bons múzika, kontinua ta skrebenu bons livru, kontinua ta ser un bon kabuverdianu. Mano, spera N sai di diretu, ko fala pa bu vos ka sai na live, ok? Ko fala, ko fala. Ka bu fala. Na sai di diretu N ta txomau, ok? Bai. Mesteu, inportanti. Bu sa ta odja? É pa N sta senpri ta ta lenbra nhos. É mesmu feiu. PAICV, setor di sal, ten la un komison ki ta disidi. Bu tene Carlos Andrade, bu tene James la. Es ta analiza kuzê disizon ki es disidi, kandidatu ki sai a ganhar, nu ta pintxa na kosta nu ta leba pa frenti. Kel notisia la é falsu, inda ka ten ninhun disizon. Fazedu 2 runion ki ka konsigi bai pa frenti dentu di setor di sal, fazedu 2 runion y James ka ta faze parti di komitiva. Nton, purtantu, el ka pode sta en atendimentu na runion. El komu diputadu, el sabe isu. Até N ten grandi rispeitu pa el, nton estes intervensons na parlamentu, N gosta. N gosta. É un joven txeu intilijenti, é un joven ki sta la pa luta, mas nu ka pode skese ma so kela ka txiga. Sa ta ben di dos derota na Sal, i Sal é un ilha istratéjiku, é un ilha di ki ten maior fonti di riseita di Kabu Verdi interu, turismu. É un ilha ki é muitu inpurtanti pa ten PAICV la ta lidera, pa ganha. I N sai ma kel-li di bu konhisimentu. Si dja perde dos bes, kuzê ki ta ben fla-u ma pode ganha pa tiseru bes? Si dja N pô-u ponta di lansa, 4 jogu konsekutivu, Bu ka sta marka-m gol. Timi sta ta perde. Djedje sta na banku. Un ponta lansa ki tanbe ki N ta kunfia nel ma pode entra marka. N ta tra-u, N ta poi Djedje juga. Pa mi N kre golu. I sa ta kel notisia li é falsu. É notisia ki sa ta ben di jornal ki alegadamenti é di Julio Correa. Nton, purtantu, dja nhos sabe modi, ok? Ka nhos kridita na kes kuzas la. É tudu pa distabiliza, pa kria prubléma internu, gentis. Ka nhos kridita. Kel ki komitiva disidi, setor ileitoral di sal disidi, James ô Carlos, nu ta pintxa na kósta y nu ta ben leba pa frenti. Até James dja konxedu pamodi el ta faze grandis intervensons na parlamentu, mas até N ta gostaba ti di konvidaba Carlos pa un diretu ku mi. Pa mi N faze-l dos pergunta, pa nhos fika ta konxe-l tanbe, pa nhos lé kuzê ki kuzê ki é se ideia, kuzê ki é se objetivu. Pamodi Sal é un ilha krusial i mi komu rizidenti di Sal, mi N ta rizidi na Sal. N ta gosta di odja nha ilha ben puzisionadu na tudu sentidu. Sin, N ta gosta. Ami é di la. É di nha, é di nha interesi. É pur isu ki N sta li ta informa, N krê sabe, N ta krê papia ku pesoas pa nu papia ki é pa nu, ki é pa nu fla algun kuza. Bu sa ten? Bon, kabuverdianus, pa oji é pratikamenti kel-la. I nhos bai nhos ba risensia, nu ba vota em máximo, nu resgata Cabo Verde, nu sai di kel desgovernason di MPD li. Ok? Obrigado nhos tudo pa nhos presensa li na kel direto li. Ali nhos sabe konbersa é klaru, nu ka ta ben fala nada pa nu difama ninguém, nu ka ta usa mintiras. Ali simplesmente nos verdade é kru e nua. Doia quem doer. N ka falta ningen rispetu, N fala di nhas vizon própius, N fala di akontisimentus reais, kuzas ki ta kontise dentu nos país i na diáspora, prinsipalmenti en termus di di risensiamentu, blokeius ki sa ta ten, korupson ki sa ta ser kometidu, desgovernason di Kabu Verdi i mais i mais. Nu kontinua ta da ki luta li, gentis, ok? Pamodi é inpurtanti nu risgata Kabu Verdi sima sta. Mesmu nu ka pode fika gentis. É mesmu situason di Kabu Verdi é é tristi. É tristi. Prinsipalmenti na ária di saúdi ki N ta atxa ma debe ser prioridadi númeru un di país. Ô di PICV ô di mpd, saúdi gentis. Inda dias N odja kel jóven di 13 anus. ki tene kel tumor ta sail na na ombru ki dja dura la ki é di kunhisimentu di guvernu dentu Kabu Verdi nu ka pode fazel un tratamentu Zé Luís ki sta li ta pidi ajuda di povu pa ben ivakua pa manda Senegal pa ba faze kel sirurjia gentis epa kel kuza é mind troubling. Kel kuza ta inkomodau. Ami komu pai, komu umanu, kel kuza nkomodan txeu. N ten serteza ma tudu kabuverdianus ki ten kel parti umanu tanbe xinti nkomodadu ku kel situason. É mesmu tristi. Dipos, pa nu ten un primeru ministru ta ben fla ma ivakuason sta na taxa zeru, sabendu ki nu ta odja ta ivakua kabuverdianus. ma é asosiasons, fundasons ki nu ten, undi tudu kabuverdianu ta djunta mô, ta apoia, bu ntende, pa nu salva nos patrísius. Guvernu krê ben toma kréditu, é feiu. É más un bês, é falta di karáter. Nu ten un primeru-ministru ki dja torna mintirozu, konpulsivu. É mintira na parlamentu, é mintira na jornal, é mintira na intrivistas, é mintira na konbersa di ponta mesa. I más tristi é ki tudu diputadus i ministrus sa ta kontinua ta sigi kes mintira, ta ripiti mintira. Ti ministru di saúdi, ki é setor más inpurtanti ki nu ten dentu Kabu Verdi, nos ospital, ministru torna mintirozu. Imajina bu ka ta faze rotura di medikamentus, bu ta ba ospital, bu kebra un pé, ka ten jesu, bu ka pode operadu pamodi ka ten anestezia, pamodi bu ka ta aguenta dor, bu pode kore risku di morti, i si bu opera, ki bu ten ki ta bo pé na jesu, ka ten jesu. I na go para lengua di operadu sen anestezia, sen jesu, abo bu ten ki ta toma kes ramedi pa primeru 7 dia pamodi dor. Ramedi ka ten. Gentis, anhos kel é situason ki nhos ta suporta? Sima N fla nhos na inisiu di diretu, ami N ta dexa nhos é ku nhos konxiensia. Konxiensia. O ki bu ka ten el, e ta torna bu pior inimigu. Pior inimigu di ser umanu é konxiensia. Pamodi bu ten dos opson, bu ten ki uza-l di forma koretu pa bu ka difende pa ben pa e ben ataka-u mas tardi, ô nton si bu bai di kel otu ladu dja bu fronta ku el, pamodi e ta pirsigi-u pa restu di bu vida. Ô ki bu odja kel joven la ku kel tumor na brasu, sabendu ki dja txigadu na guvernu, dja pididu, familia dja pidi ajuda, e sta la dentu Kabu Verdi. undi tudu kabuverdianu sa ta odja, abo inda bu sa ta difendi situason di saúdi di Kabu Verdi. Kridita ma mas tardi konsiensia ta botau mo. O ku sta na festa e ka ta pegau nau. Pa bu sta na festa bu sta distraidu. E o ki bu ben kaza ki bu ben da ma bu e amigu di Deus. Na bus orason, antis bu deta, N ka sabe kantu di nhos ki ta reza li, mi N ta reza tudu dia. Antis deta, antis N korda i na metadi di dia. N ta reza tudu ora. Mi parse nen mas li N ka ta reza mas di ki mi. É na bus orasons ki bu ta sta la na konbersu ku ku omi grandi ki kes konsiensia ta ben. É la ki konsiensia ta ben na bo. Si bu faze di dretu, bu ta xinti dretu. Ma o ku faze di mal, el é ke ta bota-u mon. Pabia N kustuma faze kuza mariadu ki konsiensia ta ka-m. Dja N sabe modi. Bu ka ten sonu, bu ka ten gana kume, bu ka ten gana faze nada, nen namora, bu ka ta konsigi namora. O ki konsiensia ta ka-u. Tudu nhos ki sa ta difende kes tipus di kuzas li, é la ki nhos ta ben botadu mon. Nhos pode ten serteza kel-la nhos ka ta konsigi fuji del, prinsipalmenti kes pulítikus, prinsipalmenti Ulisses, Olavo, Emanuel Barbosa, ministru di saúdi, ministru di mar, Abraão Vicente di sel dja da na vista, nu sa ta oia tudu dia, konsiensia dja dura ta ataka-l, di sel dja da na vista. É ataki di konsiensia. I nhos, nhos ka sta ta ben ser izentu di kes ataki, nau. Nhos pode ten serteza di kel-la. Gentis, un grandi abrasu. Deus ku nos. Nhos lisensia nu vota. Un grandi abrasu. Boa tardi. Boa noiti.